Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе фронтри салтаксем те, тыл ӗҫченӗсем те хӑйсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне хӗрхенмен. Нумайӑшӗ вӑрҫӑ хирӗнчех выртса юлнӑ, хӑшӗсем вара хыпарсӑрах ҫухалнӑ. Шӑпах ҫакӑн пек шӑпаллисене тупса палӑртас тесе тӑрӑшаҫҫӗ те шырав отрячӗсем. Паян вӗсем Мускаври офицерсен Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем юлташлӑхӗнче тӑракансемпе тӗл пулчӗҫ. Пирӗн республикӑра шырав юхӑмӗ 30 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паянхи кун Чӑваш Енре 20 яхӑн шырав отрячӗпе пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Ҫапӑҫу пынӑ вырӑнсене ҫитсе вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи япаласене, салтаксен кӗлеткисене тупаҫҫӗ. Тӗп тӗллев – вӑрҫӑ паттӑрӗсен ят-шывне палӑртса тӑванӗсене пӗлтересси. Шырав ӗҫӗ вара вӑрҫӑ кисретнӗ вырӑнсене тухса кайиччен чылай маларах пуҫланать. Малтанах хастарсем архив докуменчӗсене тишкереҫҫӗ, карттӑсем тӑрӑх ҫапӑҫу пынӑ вырӑнсене тӗпчеҫҫӗ. Чӑваш Енри шыравҫӑсем пӗлтӗр, сӑмахран, вуншар экспедицине ҫитсе килнӗ. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем юлташлӑх Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ тата пирӗн республикӑпа тачӑ ҫыхӑну тытакан ҫар ҫыннисене пӗрлештерет. Аслисем ҫамрӑк шыравҫӑсен ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ те сӑваплӑ пулнине палӑртрӗҫ. Хастарсене пулӑшма яланах хатӗр иккенне ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.